Ini tekan. Angkeng dia, dia urus dengan anu pade entan jari karyawan. Mun kembe urus dengan saq telat dateng. Side no urusan menu pokok dateng awal, nie urusan hak dengan telat dateng enu urusan dengan bos. Sampai urusan anu, de milu urus batur. Akhir kembe lalu ente impus kembe sakit. Penang lalu oke ingat karyawan-karyawan ni, ni. Maraq bos terapi dia. Sampai lalu teimpus, tetung kemejaan, mukait. Kembe maraq menu sibuk lalu urusan dengan sampai ni sakit, ni teimpus. Dan dia urusan itu nu. Padelah maraq urusan ibadah niki. Urusan dengan nu ikhlas atau ndeq, urusan dengan anu yang riak ataupun ikhlas, itu bukan urusan pelungguh tiang, tetapi urusan itu adalah urusan Allah. Selagi dia zahirnya baik, maka pelungguh tiang tugasnya adalah husnuzon. Dalam sebuah riwayat hadis, "Nahnu nahkum bil zahir, wallahu yatawalla sarair." Kalau urusan zahir, itulah, kalau urusan hukum, kita melihat zahirnya. Tetapi kalau urusan batinnya yang tidak nampak, itu urusan Allah. Menu. Laguq ndeq tao, nah, mun kan ndeq besedekah anu, mun ndeq tesebut aran tu masjid, marem, muni. Bagus. Oh, lamun ndeq tao maraq menu, coba malik bersihan ati. Nggih, ndeq sampai harus setiap tersebut doang, apa kia milih besedekah. Araq dengan, kumben hak ajung lalu mendeq tersebut aran, ndeq milih besedekah. Ye, muni. Dendeq em nyibir, dendeq em jari netizen. Dendeq jari netizen yang tidak budiman. Nggih. Kehadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, supaya rupet niki senantiasa dihitung taat, fi taatillah. Lemaq demen enga catatan amal, taat, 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 taat doang. Ya, rupet senantiasa lah husnuzon dan senantiasa dalam niat niki niat solah. Insyaallah nggih. Dendeq enak umur doang toaq ternyata penoan maksiat. Aran waye niat tedem masih tetap niat ibadah, niat ke ibadah pokoknya. Anu elek kelemaq, elek tedem laguq berembe, dakan elek kelemaq daripada melalui motor. Karena memang benar niki. Sebagaimana sabdanya baginda Nabi, araq sopoq dengan puasa rajin, meleng malam rajin, laguq ndeq naraq mauq apa-apa kecuali lapah kance meleng malam doang. Farubba shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju', wa rubba qaimin laisa lahu min qiyamihi illa sahar. Kembe sebab anu ya Rasulullah? Eleq kejelo, puase kejelo, laguq enggaq ampur ompat batur. Malam rajinen sembahyang, laguq enggaq ampur lalu ngompat. Sembahyang ndeq, puase jaq pacu, puase sembahyang subuh jaq ndeq, sembahyang zohor ndeq. Laguq puase, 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 aku rajin aku ni. Laguq bareh, demen araq dengan ngompat paling juluan ni. Jadi becerite-cerite auq. Jadi becerite-cerite auq ni laguq selapuq lagi ya. Mesaq ame cerite ni, mesaq memang waktu nu laguq bareh, tulai, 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 tulai. Iya, dan dengan jangan nani. Ini becerite, becerite. Kadang nun dia langsung face to face. Dia bertatapan langsung laguq chatting kadang. HP kan. HP memparan dia tao begibah masih. Jelap paling begibah jalan HP. Nggih. Jelapan begibah jalan HP. Daripada miaq bedait langsung kadang telah ilham, lamun bedait langsung anu, telah anu, apa, ide, apa yang gibahan dan ini. Laguq lamun araq kadu HP, jangan ini. Dengan toaq yang atau tegal HP. Ndeq tao tegal layar sentuh, laguq ni layar sentuh. Iya model dengan toaq dan ini. Mun ndeq, hei, mun ndeq kekintur jadi ndeq ngeraos. Mun care kan ini harus sentuh layar sentuh. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, saq pertame baruq niki, tidak akan bergeser kaki seorang hamba sampai dia ditanya mengenai lima perkara. Saq pertame, an umrihi fima afnah, dari umurnya untuk apa dia habiskan umur ini. Maka mudah-mudahan mulai semangkinan bulan saq barokah niki, bulan saq sangat mulia niki, mudah-mudahan kehidupan pelungguh tiang, umur-umur pelungguh tiang niki kejadian umur saq barokah, kehidupan-kehidupan yang barokah, catatan amal-amal pelungguh tiang niki selalu senantiasa dicatat dengan taatillah. Amin, amin ya rabbal alamin. Ya, taat, ingatan taat. Aran waye yang gawe napi pun yang masak masih aran waye niatan ibadah. Yang bekalaan, bismillah, niat kaden. Seneng sekame kone. Ada nanti mili lalu ending kanduk tetanggi. Mai, mai, tak bekalaan kanduk, mau pahala. Ada betah semame ketibalik, mau pahala. Imodok itu pahala no. Al khairu katsir wa qalilun fa'iluhu. Kebaikan itu banyak, tetapi sedikit orang yang mau mengamalkannya. Jadi sabda baginda Nabi, kebaikan itu banyak, tetapi sedikit orang yang mau mengamalkannya. Saq nomor dua, wa an syababihi fima ablah. Dari waktu mudanya, untuk apa dia pergunakan? Nyekem bajang laeq masih teketuan. Petong kadun bajang laeq. Baru midang doang. Oh. Lalu midang doang tong kadun jaq. Iya, udah tertulis. Jadi, nani penting ya, nani masa muda no, iya berduit. Apa arane niki? Masa muda no punya pertanyaan khusus. Nah, lamun toaq berembe, nani tak misal. Saya menyesal nani daripada lemaq metuah tersembahyangan atau nyesal. Tao lalu metuah nyesal, metuah sembahyang, kadang metuah kubur no. Men nani tao nyesal, tao tumbuhan. Laeq anu nyekek bajang, janggih ne, gan borok. Ati kan yang bercerita juga kan. Enggak borok kan, lalu mabok doang borok. Bilang malam mau kena bawa senden, ngirup perkara ni. Harap dengan sama orang. Tentu kan itu, batu mudik tanah. Tiga darah. Mau nanti bobos, jadi nu sakit kan. Mun ndeq bobos. Mun ie unin becerite jok anak. Ie unin becerite jok bayi. Ni ndeq aran tobat, teparan. Searan dengan tobat enu, nggih, dendeq ande wah gaweq suatu perbuatan maksiat, dendeq ceritaan. Wah, wah, stop sampai di Anda, stop sampai di kita, jangan sampaikan ke orang lain. Laeq anu bajang, kirang kemaling aku ni. Wah, wah, no, dendeq malik, dendeq ngaku-ngaku tukang kali doang. Ande mau paling ndeq dengan membedoe rezeki petulak, kenapa semua paling laeq no, yentan. Atau mendeq endek ikhlas. Laguq dendeq sampe, napi aran niki, dendeq sampe, ye ceritaan pinaq dose jariah. Karena araq sopoq riwayat hadis yang mengatakan bahwa kullu ummati mu'afan illal mudhahirun. Semua umatku pasti yaq teampuni dose, kecuali dengan saq mudhahir, dengan saq tampaqan dose. Berembe contoh dengan saq tampaqan dose? Bedait kanak nani. Beli kadang-kadang. Wah, kaoq lalu terkenal kaoq baik dengan. Kamu dia ni, apa lalu? Pire entan bani bobo semalam, muni. Masih masa botoq, lalu aku laeq, muni. Mun ndeqman 10 botol, ndeqman kah. Ye unin becerite jok dengan. Akhir dengan anu malik becerite jok anak. Malik anak anu becerite jok bayi. Bayi anu becerite jok baloq. Terus dose ngalih. Ndeq teampuni semara menu. Laguq lamun mene teampuni, ande mua gawean anu mo tutuan sampai di peninggih, dendeq naraq dengan taon salahne. Karena antum syuhada'ullahu fil ard, engkau adalah saksi-saksinya Allah di muka bumi ini. Ande mua gaweq keburukan, tutupan. Dendeq tampak. Aku paling ndeq tiup ya. Aku anu tiup. Macam muni paran dia nak hotel. Mun ndeq mati mana? Dia mina mati. Dia maling mayit dia. Mun dengan anu maling, anu maling kita lalu berkenaan dengan solat. Solat dengan tawaran maling. Akhir berembe burung teampuni gara-gara kembe si gampang lalu nampaqan kemaksiatan. Dendeq gampang tampaqan kemaksiatan. Mun bau tumpukan serapet-rapet, tutupan serapet-rapet. Dendeq naraq dengan taon. Sampai aran wai ande mau gaweq kemaksiatan senine masih dendeq barah. Cukup hanya Allah dan engkau yang tahu, terus tobat cukup tadi. Nggih. Ada tebing, ada tereken dengan, ada tetamaq insya Allah dengan saq teampuni dose, teampuni insya Allah Ta'ala. Wah, bajang kalian ini, wah, ini baraq, ini perlu tahu. Man, yen tak, nggih, ini bercerita-cerita. Yang ada ni yang dengar dengan bajang, bukan buat tok-tok doang soal ada ni. Jadi yang anu majelis dengan toaq ni, nggih, majelis araq due majelis taklim, maraq saq atur kelawanan no. Nggih. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, masa muda niki masa keemasan. Ye tao memapacu tem gawe, berarti ye tao miaq borong-borong pahale leq masa muda. Laguq itu atau tadi berembe bayi atau anak saq masih bajang. Didik mereka supaya senantiasa taat kepada Allah. Contohkan mereka. Dendeq sampai, kalau sembahyang tuh, ada baru dalam surga. Ini. Mama tebalas be, side menendeq mama. Side menendeq minaq. Tekan muka be, tu balas. Kadang-kadang nani, jelaq nontok. Kembe anu terang tetekan kesalahan. Lalu sembahyang tu, ade maru tame surge. Aru mati. Mbe saq solahan? Nani kan girangan, kadu istilah-istilah perintah, bukan istilah mencontohkan. Kalau sebenarnya dakwah itu mengajak, bukan memerintahkan. Nggih, itu dakwah. Dakwah itu mengajak, bukan memerintahkan. Makanya, da'autu qaumi lailan wa nahara, ketika Nabiullah Nuh mengatakan, "Da'autu, saya telah mengajak kaumku siang dan malam." 850 tahun, bukan, 900 tahun atau alfa sanatin illa khamsina. Berarti 950 tahun. 950 tahun Nabiullah Nuh mendakwah, mengajak kaumnya untuk apa? Untuk menyembah kepada Allah. Jadi para nabi itu bukan hanya perintah, bukan memerintahkan. Kalau hanya memerintahkan, nggih, lamun tenyuruhan doang, Niki biase jarang. Terus nyuruh anak ndeq gawe, biase. Jarang. Kecuali dengan sesoleh. Lamun sesoleh nyuruh mbe nani gawe. Kadang araq sifat mangkin maraq pelungguh tiang niki, notaben semakin niki, ande anu, dengan sembahyang anu masih bersifat perintah. Sembahyang tu, anu ndeq takut menuju nerake, perintah. Tetapi kalau metodenya para nabi itu bagaimana? Dakwah, ajak dia. Enteh lalo sembahyang. Enteh ya bareng-bareng berjamaah. Mbe bagusan, tati sembahyang tu adeq tame surge, kance enteh tati yat sembahyang adeq bareng-bareng tame surge. Saq kedue, kedue. Karena kenapa? Itu ada unsur mengajak, mengajak sekaligus mencontohkan. Sehingga kelak ketika anak itu sudah dewasa, mereka akan mengatakan, "Lah, ie tak tetenaq isiq amaq. Ie tak tetenaq isiq inaq. Ie tak tetenaq isiq papuq." Ndeq, ie tak tesuruq. Akhirnya lamun ie tak tesuruq, nani kamu masih ie tak tesuruq. Bebales menunta. Sili jo kanakan. Menu. Laguq lamun enteh, enteh yat bareng-bareng adeq tame surge bareng-bareng. Ie tak tenaq anak. Nggih, adeq saq kembe masa muda kanak niki, masa bajang kanak niki, adeq saq senantiasa fi taatillah. Ie ya terubah mangkin niki. Dendem sili doang. Mun ndeq sembahyang anak, apalagi masih kodeq. Kamu ni ape yang jari? Kerugi kiaq. Pebeng mangan ngenem lamun ndeq care sembahyang ni. Sili-sili ndeq laguq nien ndeq contoh. Contohan. Coba contohan mbe tanaq adeq saq teturut. Adeq sembahyang eleq balen, sembahyang eleq balen pun masih nilai mah bareng-bareng berjamaah, berjamaah. Yen kanten. Karena hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, al-waladu sirru abih. Dalam sebuah riwayat hadis, baginda Nabi bersabda, "Al-waladu sirru abih." Anak itu akan meniru, anak itu adalah pembuka rahasia orang tuanya. Maksudnya bagaimana? Anak itu akan meniru apa yang telah dikerjakan oleh orang tuanya. Berembe entan tegawe isiq dengan toaq, ie entan gawe. Yang pun agak araq bagus, araq bagus, bekeh-bekeh paham saq maraq niki. Cara bagus maraq mangkin niki nyaken setenar lalo paham Wahabi ni, Salafi ni. Ande mate kene anu ndeq naraq dalil ente tahlilan. Anu ndeq naraq dalil ente zikir sampai 9 malem. Bid'ah doang tie. Bid'ah doang pade menggawe, syirik doang pade menggawe. Araq bagus ade tie paham pakai ada ni. Pakai perayu ni terparah nah. Kembe masih di sini lalu kami yen tak ketajah si baku balok lah iye lo menggawe. Bagus ade ni pas ade maraq niki. Laguq masalah ini jangan bagus. Nggih. Paham Wahabi mangkin anu yang kencang. Nggih, santer entan kencang, yang pun perlu hati-hati. Perlu bentengi diri isiq akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Apalagi mangkin niki, anu, pondok-pondok kan boleh. Pondok-pondok pesantren. Lamun tadi beking anak muda mangkin niki. Bajang-bajang biji jari pelungguh tiang saq mangkin niki. Isiq akidah saq solah. Akidahnya Ahlussunnah wal Jamaah. Ndeq heran, lemaq la, lamun sampe pelungguh tiang kesyirikan. Mun ndeq kenaq lait lalo pengaji pas sekolahan. Ndeq kenaq lait bekeq lalo ngaji. Ndeq sampe heran lemaq la tiang tebid'ahan. Ape tiang bid'ah gawe tie. Bahkan saking ekstrimnya, ada namanya Abdul Hakim bin Ahmad Abdad. Beduwe buku 300 macam bid'ah yang dilakukan sehari-hari. Di antara bid'ah yang dilakukan, salah satu ini, di antaranya membuat kaligrafi di masjid bid'ah. Memasang, memakai, napi aran niki, atau atas, no? Kubah. Bid'ah. Pakai menara, bid'ah. Ah, bid'ah toq. Enggak, nie doang ndeq bid'ah. Nggih, mesaq-mesaq nie doang ndeq bid'ahan, sunah lalo tanpa rana die. Jari lah itu no, mau tak gawat kayak merek niki, wah neraka doang lain, wah apa kena mengaji-ngaji tiang neraka lain dia, betul kena. Kembe? Kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Setiap bid'ah adalah sesat, dan setiap yang sesat pasti masuk neraka. Kamaq kesolah pur ngaji, zikir, sembahyang tasbih, wirid siwak, mau ngaji, sembahyang asar berjamaah, mau neraka yang lain. Neraka aran teken ni. Penting niki, bapak-bapak dan ibu-ibu. Ingat niki masih wah araq mau taon tiang niki, niki masih araq daerah niki. Ya araq niki. Jadi penting Ahlus Sunnah wal Jamaah niki cara modokan, cara modokan niki tegel NU aneh. Anu. Cara modokan. Mbi jaran Ahlus Sunnah wal Jamaah, NU no aneh meno. NU NW meno wah. Ye tegal no aden sekembi, aden selamat. Soalan ni, nani ben totoh. Totoh si bahaya. Sembahyang taraweh, totoh nani. Sembahyang taraweh, pira rakaat sembahyang taraweh? 23 dengan witir. 23 kance witir. Araq saq 11 ti. Ejak. Sungguh NU. NU, mun dengan NU ya sok 23. Mun nani ande kak tiang jari Wahabi nani. Contoh arti, ndeq Wahabi tiang ni datang lulusan Mekah, datang lulusan Saudi, ndeq Wahabi. Negeri Saudi itu kan negeri Wahabi. Dikuasai Wahabi, bukan negeri Wahabi. Dikuasai pemerintahan Wahabi. Maka mbi dalil 23? Konteks hadis di Sahih Bukhari itu 11. Dalam riwayat Siti Aisyah, 11. 11 rakaat. Kance witir, paling penoq 13. Paling penoq 13, laguq saq sahih 11. Seluruh masjid di Saudi mun ndeq 11, 13 kecuali Masjidil Haram dan Nabawi. Tetap 23. Ande metu Masjid Nabawi, Masjidil Haram, si 23. Bareh sugul maraq 10 meter atau 50 meter mana? Atau leq Masjid Ajyad, atau leq Masjid Mispalah, atau Masjid Kucing, atau apa aran itu no? 11, mun ndeq 13. Sahih. Hadis sahih. Bukhari. Lamun wah sampai tingkatan hadis itu diriwayatkan oleh Imam Bukhari, berarti hadis itu sahih. Tingkatan hadis sahih adalah hadis yang tertinggi. Dan hadis sahih, menurut riwayat Imam Bukhari, apa itu hadis sahih? Ma rawahu adlun tammud dhabti an mithlihi muttasilus sanadi ghairu mu'allalin wala syadz. Dalam kitab Manhalul Latif karyanya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, hadis sahih itu tandanya diriwayatkan oleh orang yang adil, yang sempurna hafalannya, muttasilus sanadi an mithlihi, bertemu dan sanadnya sambung kepada Rasulullah, dan tidak ada illat dan tidak syadz. Syadz. Nah, ye tande hadis sahih. Nah, ni leq Bukhari wah araq jelas riwayat anu dan tidak ada dituliskan di situ 23. Ande apa datang hadis saq lain Bukhari lah. Masih makalah Bukhari, ini mengatakan si Wahabi. Ya, mau dijadikan apa namanya? Apa darah anu? 11. Kance 23. 23 anu. Ndeq araq Rasulullah, ndeq araq ngerjakan 23. Sai yang turut nani? Yang turut Rasulullah, 11. Paling mentok 12. Sai pinaq 23 atau 20 rakaat no? Sayyidina Umar. Umar ibn Khattab. Sai Umar ibn Khattab anu? Secara kekeluargaan, mentoan baginda Nabi. Secara Islam, Khalifah Amirul Mukminin. Sahibai Rasulillah, salah satu dari dua sahabat Rasulullah yang kuburnya di samping Rasulullah. Sai pinaq saq 23 rakaat, Sayyidina Umar. Menani-nani mata ketua. Yang turut Rasulullah 11. Yang turut Umar 23. Mau sai yang turut. 11, mun 11, Rasulullah, mun dua-dua ndeq bau. Mana? Ndeq bau. Karena ndeq araq Rasulullah no, mun 23, no, ternyata bid'ah. Nggih. "Man ahdatsa fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa radd. Fahuwa raddun." Barang siapa yang membuat perkara baru dalam agama ini, urusan agama ini, maka tertolak. Dan 23 itu dianggap baru. Karena tidak dicontohkan langsung dari Rasulullah. Mun nani dia yang muni bejawab. Yang turut 11 Rasulullah. Memilih turut Rasulullah 11. Memilih turut Sayyidina Umar 23. Memilih turut. Pertanyaan niki, Bapak Ibu ada misalnya bingung, langsung jawaban, Mbak ya. Pertanyaan niki pertanyaan yang salah. Pertanyaan niki adalah pertanyaan yang salah. Kenapa salah? Tidak mungkin Umar tidak ikut Rasulullah. Rasulullah nggak mungkin. Karena sudah jelas disabdakan oleh baginda Nabi bahwa Sayyidina Umar ibn Khattab adalah orang Allahu ja'al haqq ala lisani wa qalbi Umar. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menjadikan kebenaran atas apa yang diucapkan oleh Umar. Bahkan di dalam riwayat lain, seandainya ada nabi setelah aku, maka tentu lakana Umar nabiyya. Tentu Umar adalah nabi. Turunnya ayat "Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla" atas usulan siapa? Sayyidina Umar. Sayyidina Umar itu siapa? Khulafaur Rasyidin. Sayyidina Umar itu siapa? 10 sahabat orang yang dijamin masuk surga. Sayyidina Umar niki sai? Mentoaan baginda Nabi. Putri Sayyidina Umar aran Siti Hafsah. Mu iye yang paran Umar ndeq turut Rasulullah. Sampai-sampai dalam doanya Rasulullah berdoa, "Ya Allah, Allahumma a'izzal Islam bi ihdal Umarain." Ya Allah, muliakanlah Islam dengan salah satu dari dua Umar. Siapa dua Umar itu? Umar ibn Khattab atau Amr bin Hisham. Sai saq aran Amr bin Hisham? Terkenal, pelungguh tiang kenal niki aran Amr bin Hisham adalah Abu Jahal. Kenal aran Amr bin Hisham no. Laeq Abu Jahal no sampai kedua. Lalu saq tepilih adalah Umar ibn Khattab. Amr bin Hisham, Abul Hakam lah tejuluki Abu Jahal sebelum Islam datang. Lalu dia Islam datang ni pernah jahiliyah lalu orang Abu Jahal ni pokok mun araq kebaikan den paling diterima paling dulu ni. Terima. Nggih, santer nang diterima. Nah, iya niki nggih, ndeq mungkin Sayyidina Umar anu ndeq turut Rasulullah. Rasulullah. Bahkan Sayyidina Umar mengatakan, "Ni'matul bid'ah hadhi." Bid'ah yang terbaik adalah bid'ah ini, 23 rakaat. Andai kata receh bid'ah. Riwayat yang mengatakan 11 rakaat, sebagaimana riwayat Siti Aisyah dalam kitab Sahih Bukhari, niki sepengetahuan Siti Aisyah. Di luar pengetahuan Siti Aisyah kan masih mungkin. Marah. Jadi hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, seandainya terekeng bid'ah, maka kata Sayyidina Umar, berlebih, "Ni'matul bid'ah hadhi." Nik bid'ah yang terbaik ya ini. Justru lamun secara rekeng-rekengan bid'ah, saya sampun berhaji di bulan Ramadan, umrah di bulan Ramadan niki. Sampun lagi. Leq malam tanggal 29 bulan Ramadan, biasa Syekh Abdurrahman As-Sudais. Doa khatmil Quran. Nangis santer nangis. Itu kuat kalau dia tahu ada nak. Pokok nangis jodohan. Udah ada tentu. Ah, orang penangis. Ya Allah. Allahumma, Allahumma. Maraq menu lah contoh. Nangis. Zaman Rasulullah tidak ada doa khataman Al-Quran pada sholat taraweh. Berarti yang membuat bid'ah siapa? Sudes. Sudes itu siapa? Salah satu Imam Wahabi. Barang dia Imam Wahabi Sudes. Oh, banyak, oh, banyak. Ini dek ya, malam ini ada nih Wahabi. Ya, orang yang mengatakan perbuatan yang kita kerjakan itu bid'ah. Tetapi mereka sendiri melakukan perbuatan. Rasulullah mengatakan, nanti lamun wah sembahyang taraweh, sembahyang khutmil Quran, doa mau tutup sembahyang taraweh malam ke-29an, mau baca khataman Al-Quran. Sejam mana berdoa? Mun dengan saq anu idam baden. Ye nangis, lamun nangis saq panggel. Nggih. Niki adin anu niki nggih. Adin magaq anu, wikan. Mbe saq taparaq aran bid'ah no? Mbe saq aran dengan saq kereng bid'ah no? Adin kembe, adin tao jagaq di jari niki. Ndeq paham-paham saq maraq niki. Soalan bahaye niki. Santer entan bahaye. Nggih, santer entan bahaye. Saq araq malik bareh ndeq mauq masalah tahlilan, ndeq mauq masalah maulid. Anu penoq gati. Laguq imut ya bahasa no. Burung tao lalo ngemi bareh. Nggih. Muq ni baruq no, baruq due muq sampe araq no, ndeq mauq malik saq lain. Ade saq baruq no. Laguq malik jukti lain pembahasan tu masalah bid'ah-bid'ah ni. Apalagi nani yang naruh bulan puase. Mulai ya kan, wah. Mulai ya kan, wah. Bulan Isra Mi'raj tadi, bae. Ribut kan, panas dengan Nabi. Entah dengan panas. Dia narak dalil-dalil ti puase-puase, ti puase nak. Ti doif doang, maudhu doang hadis teman. Hadis maudhu. Jadi penting niki, nggih. Hadis-hadis niki memang harus perlu kita niki teliti. Ndeq sampai wah semangat-semangat beramal, lalu ternyata hadis itu adalah hadis palsu. Dan memang ada itu hadis palsu. Banyak hadis-hadis palsu. Salah satu tanda-tanda hadis palsu niki, amalan sekecut laguq pahale paling, ah, Gunung Rinjani kepaling. Ya Allah, terserang terus. Dengan Nahdliyin, ya pun terserang. Atau dengan Ahlus Sunnah Aswaja ni terserang dengan Nabi. Dalilmu itu loh nggak soheh. Memakai hadis tentang puasa Rajab itu nggak soheh. Tetapi Imam Ibnu Hajar Al Asqalani, Al Hafidh Ibnu Hajar Al Asqalani di dalam kitab-kitab beliau mengatakan, setidaknya hadis-hadis tentang pahala puasa Rajab itu minimal-minimal hadis yang dhaif. Laguq lamun wah dhaif, berembe kanggo ndeq tekadu beramal, kanggo. Lamun masalah hadis dhaif dalam fadilah amal. Seluruh ulama sepakat menggunakan hadis dhaif, hadis yang lemah sanadnya, hadis yang lemah, kategori hadis niki lemah, itu boleh dipakai dalam kitab fadilah amal. Nggih. Insyaallah nggih. Jadi jangan khawatir. Ande megawe menu-menu minimal-minimal niat turut guru wis. Ya wis ne. Iya wah no. Nggih, niat. Bahasa guru kelai. Kayak ganti seluruh amalan-amalan saq tegawe di Indonesia ni. Ndeq modok salaqan. Wah, ulama-ulama anu tao dalilan doang, ande dia gawe. Jadi, dua berdua dong dalil, laguq mungkin belum tiang ndeq man sampai dia ketu pembahasan. Nggih, jadi ande dua gawe amal dia gawe. Selagi tao gawe, gawe. Dendeq gampang menyalahkan. Taoq salaqan dengan mabin no gampang menyalahkan, gampang memvonis, gampang mengkafirkan, gampang mensyirikkan. Bagaimana mungkin orang yang dengan mengucapkan la ilaha illallah aja masuk surga, terus orang yang tahlilan yang isinya la ilaha illallah kok disyirikkan? Nggak mungkin dong. Secara logika ini, ndeq tame. Dalam hadis, "Man qala la ilaha illallah dakhalal jannah." Barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah, maka dia masuk surga. Mau dengan tahlilan, saq lalo zikir siwaq malam. Apa isi nu lalo zikir, apa la ilaha illallah, la ilaha illallah? Musyrik, kafir, neraka. Neraka, babi surga. Nggih. Surga walai tadi. Nggih, mungkin cukup demikian pengertian. Belo lalu Allah semal. Panggal di dalam Allah. Nggih, lemaq sampun tadi. Karena penting saq masalah akidah niki, bentengi diri dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Adeq kembe, adeq saq dendeq motoq terpengaruh. Apalagi ikut hadis Al-Quran dan hadis, Al-Quran dan hadis. Kembali ke Al-Quran dan hadis. Ini ke dokter makin. Apa itu? Bukan Al-Quran, itu nggak ada di Al-Quran, itu nggak ada di hadis. Dendeq gampang maraq menu. Al-Quran kance hadis niki, Bapak Ibu, ampure. Nggih. Memang Al-Quran, selapuq niki kembali jok Al-Quran, robos kecil. Kembali jok Al-Quran. Laguq Al-Quran kance hadis niki ibarat anu dalam contoh duniawi ya, man, nggih. Dia jari bahan mentah anu, masih bahan mentah. Nggih. Dia masih bahan mentah dan kanggo langsung telanan menu. Pade maraq jangan. Jangan anu solah ndeq. Solah. Mau keluar langsung kata-kata. Kelaqan dulu. Nah, kelaqan dulu. Tie tak dewe wah jari tie. Ia pun jari aran fikih, ia pun jari aran tasawuf, ia pun jari aran menu meni. Maraq menu lah. Ibarat Al-Quran kance hadis niki. Al-Quran dan hadis niki maraq menu. Dia kembali ke Al-Quran. Oh, jari ndeq Al-Quran, jari sing beramal anu. Ndeq Al-Quran jari yang di dalam Isra Mi'raj tu. Ndeq Al-Quran jari yang di Maulid tu. Ndeq hadis jari. Ndeq menu berpikir. Nggih. Apa yang disampaikan oleh para ulama, yang disimpulkan oleh para ulama, itu sudah banyak dalil-dalil yang mendukung. Nggih, dalil-dalil entah dari Al-Quran ataupun hadis. Nggih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.